Kɛl rɛw wä diɔ̱ɔ̱k kiɛ ŋuan. Kɛl rɛw wä diɔ̱ɔ̱k kiɛ ŋuan. Malɛ kɛ run waŋ. Ɛ ɣän Chief Brown Bol kä Naath International Radio of America. Ruac yɛ kɛ yɛ kɛ thok Naath kɛ thok nɛɛni ti Naath. Kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ. Go̱o̱rä ɣöö tëë ti bä kuën yɛ ti bia rɔ̱dun pal piny kɛ kɛ yɛn Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ ɣöö bi yɛn liɛŋdiɛn bi yɛn kɛ nhɔk. Ɛn walɛ dhieec lɛn cäŋ ɛ 26 kɛ pay ɛn bäŋuandiɛn. Ruɔ̱n 2025. Topic ɛ bä kɔn wä thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ bä thiec ni kɔn kɔn Nuääri gɔ̱a̱r kɔn diaal, gɔ̱a̱r kɔn diaal, lɔyɛri diaal tin ci gɔ̱a̱r, tin ŋäc kɔn kɛ ci gɔ̱a̱r. Where are they? Lɔyɛri kɔn diaal tin ci thuɔ̱k kɛ gɔ̱a̱r. Ka̱nikä. Kɛ ɣöö ti kɔn kɛ lɔyɛr mi ce̱tkɛ nyieth jiök ti wa ci thuɔ̱k kä lɔw. Where are they? Mi nööŋä thiec ɛmɛ kɛ jɛ ɛ ɣöö wut ɛ la cɔal kɛ Riɛk Macar kɛnɛ group in ca jɛ yiɛn kɛ jɛ kɛɛl. Kua jɛ represent ɛ tämɛ pa̱ny kua jɛ defend ɛ lawyer wut jäŋkä mi la cɔal kɛ Akul Lual. Kä kɛ kɛn yɛn kɛ ti̱ti̱ ɛn tämɛ pa̱ny ɛ la ɣöö ɛ yiɛ ja̱ŋ ci yɛn ɛ go̱r liŋ yɛn ciötdɛ, liŋ yɛn ruacdɛ. Ɛ yiɛ ja̱ŋ ci yɛn ɛ go̱r yɛn Nuääri. Min kuayɛ la lar ɛ yɛn ɛ kɔn jɛ cia baap, ɛ kɔn ci ja̱a̱ŋ diaal baap. Ce̱tkɛ mɔ ci ja̱a̱ŋ diaal kɔn bi baap ɔ. Canɛ pekä leadership ɛn da̱a̱n ɛ tekä kumɛ. Well, gɔ̱a̱r kɔn ka̱n i̱ garɛ. Gɔ̱a̱r kɔn, where are they? Gɔ̱a̱r kɔn ti la thuk ɛ gɔ̱a̱r ba rɔ̱diɛn bi liak rɛydan, where are they? Lɔyɛri diaal, ria̱ŋ yääri, where are you guys? Yɛn ɛ nikä, yɛn dee diaal tëë ci thuɔ̱k ɛ gɔ̱a̱r. Mɛ lɛl wut Nuäärädun mi la cɔal kɛ Riɛk Macar, lɛl la wä represent, lɛl la wä defend ɛ lawyer mi wut jäŋä. Kä tämɛ cɔl yɛn kɛ ja̱a̱ŋ ɛmɛn ni Nuääri ti ce̱tkɛ Kɔaŋ Cuɔl Raley, ti ce̱tkɛ Dak Duɔ̱ɔ̱p Bi Cok, ti ce̱tkɛ Lo̱l Gatkuɔth, ti ce̱tkɛ Gatɣöth May, Lam Bo̱o̱th Dhɛɛŋ, kɛ kɔn ja̱a̱ŋ ɛ tämɛ thokdun. Cɔl yɛn nɛy kɛ kɔn ja̱a̱ŋ ti ca lom. Kä kɛn nɛy wäkɛ thiec yɛn. Ɛ yɛn ɛ luɔm kɛ nɛy raar kɛ ɣöö ci rɛl ɛ mat kä kumɛ. Gɔ̱a̱rkun ka̱n i̱ tin dee wut Nuäärä mɛ nhɔk yɛn ɛ mɛ lɛt kɛ ciöt Nuäärä mɛ dee jɛ represent. Kɛ ɣöö mi lɛl ɛ lɛ wä defend ɛ wut jäŋä. Dɔ̱ŋ ca case ɛ dee wä win ɛ gɔaa. Where is the wut, where are gɔ̱a̱r kɔn ka̱n i̱ gar, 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 ɛ yɛ thiec ɛ gar. Gɔ̱a̱r, where are you? Gɔ̱a̱r Nuääri. Kɛn ɛ cu jɔɔc ɛ ɣöö gɔ̱a̱r kɛn kɔn ɛ liŋ kä class kɔn gat i̱ diaal ti la gɔ̱a̱r. Gɔ̱a̱r kɛn kɔn ɛ liŋ kä class kɛ ɣöö gɔ̱a̱r mi bi tok ɛ ca nyim liɛl nyimuɔɔr kam raar. Ca ji̱ ga̱r. Tok iɛ la ɣɔ̱ dɔ̱ŋ ti gɛ 30 ti gɛ 20. Di liɛl nyimuɔɔr ɛ kulɛ wä liŋ ni kä class. Gɔ̱a̱r ca liŋ kä mi la cɔl kä preschool. Gɔ̱a̱r ca tok ɛ liɛŋ ni kä preschool. Ɛ bɛ ni mɛ bi wä kä kindergarten ɔ. Mɛn ni mɛn biɛ yu tok ɛ la first grade all the way to 12. Gɔ̱a̱r ɛmɛ la ja liŋ. Gɔ̱a̱r kɔn ka̱n ni gari. Mɛ ca Riɛk Macar kɛnɛ gat da̱ŋ bärɔw ti kɔ̱kiɛn ca kɛ defend ɛ kɛn ɔ. Mɛ dee kä wä defend ɛ wut jäŋkä mɔ gar. Ka̱n ni kä kɛn gɔ̱a̱r. Gar yɛn ɛ ni kä gar master degree ni, bachelor degree ni, PhD ni. Te tekɛ PhD kä Lɔw. Gar, where are you gar? Kɛ ɣöö mi ti yɛn kä United States of America dee yɛn jiɛɛn, dee yɛn gat Macar kɛn gat dee yɛn kɛ wä, I mean, dee yɛn kɛ wä defend. Kään ti yɛn kä Canada. Kään ti yɛn kä Europe. Kään ti yɛn kä Australia. Kiɛ elsewhere in the world. Kiɛ rɛy ji̱ nuɔɔk. Ku liɛŋä yɛ wut mi la cɔal kɛ Riaŋ Yäär ɛ lawyer. Gatkuoth Köör ɛ lawyer. Ŋu ɛ lawyer. Te diaal a tɔ̱ kɛ lawyer i̱. Where are they? Ma kɛn kɛ Riɛk Macar defend ɔ kä court of law kɛn a gat i̱. Kɛn a cu jɔɔc ɛ wä gɔ̱a̱r kɛn kɔn a liŋ. Including Riɛk Macar. Ku Riɛk Macar ɛmɛ bi ben thia̱a̱c kɛ jɛ kɛ 1991. A wä jɛn ɛ kɛ PhD. Ɛ jɛ la gɔ̱a̱r kä Nuääri mɔ. Min kuɛ nyin kɔn diaal la dhɔt kɛ jɛ, ma kuɛ kɔn la dhɔt kɛ jɛ. Ɛ cä ruacdan kä jaak go̱o̱rɛ bɛ jɛ liŋ. Cä advice dan kä jaak go̱o̱rɛ bɛ jɛ liŋ. Ɛ duŋ duël gɔ̱rä. Ɛ wä cɛ gɔ̱a̱r jälɛ kɛ PhD. Guicɛ jɛ thilɛ gat Nuäärä mi tekɛ PhD rɛy Nuäärä. Ɛ jɛn mi dhɔɔdɛ nyin kɔn diaal cɛ advice cä jɛ kɛn kä Iran. Kɛ ɣöö thil advice kä ɣöö ba gat Macar advice inɛ mɛ tiɛɛn ɛnɛ. Ɛ jɛn kui̱cɛ lɛ no̱ŋ Riɛk today. Ɛ bɛ wä end up ni kä court. A bä end up ni kä jiɛɛl ɛ jɛ nöŋ kɛ riɛk ɔ. A duŋ la ruaacnikun ɛ liŋɛ. Dɔ̱ŋ cɛ riɛk ɛ di̱i̱t ɛmɛ dɔ̱ŋ cɛ dee jek. Derɛ luäk liŋ ni kä Katum. Derɛ luäk liŋ ni kä Pagak. Derɛ luäk liŋ elsewhere ɛ tëë thi̱n. Kɛ ɣöö la Riɛk Macarɛ ciɛ ram dee advice the primitive ni ti la cɔal kɛ Nuääri. Kuɛ cɔl ɛ kɔn kɛ kɔn primitive ɛ jɛn i̱ kui̱c kɔn ŋɔak. Thilɛ kɔn wɛy ɛ puc mi dee kɔn advice kɛ jɛ Gat Macar nɛmɛ dee lɛl inɛ lɔɔcdɛ wi̱i̱dɛ. Kä carɛ kɛɛliw. Tëë din tämɛ. Okay, kä ma kɛn ɛ wut Ja̱ŋ kulɛ ma kɛn ɛ wut Nuɔrä kulɛ ɣa̱a̱ yɛrɔ. Ɛ jɛn wä thilɛ gɔ̱r mi ŋääthɛ kä yɛ. Thilɛ gɔ̱r mi ŋääthɛ kä yɛ. Kä gɔ̱r anɔ ɛ mi la kɔn ben ɛ liak ni rɔ kɛ jɛ kɔn Nuɔri. La kɔn ben ɛ ŋuɔ̱th ni liɛl an kɛ jɛ. Ci kɔn ɛ gɔ̱r ɛ la ɣöö den ɛ wec la̱t kɛ jɛ den ɛ na luäk kɛ jɛ. La kɔn ben ɛ liak ni rɔ kɛ jɛ mi cä ben rɛydun cä ben kä Nathɛr community, cä ben kä Jikäny community, cä ben kä Lɔw Nuɔr community, cä ben kä Pɔw community, cä ben kä Bentiu community. La ma gat buɔl kä dɔŋ hay hay ma cɛ thuɔk kä gɔ̱a̱r kä London. Ɛ nyɛn ba ŋa kulɛ bi liak nhiamdun mɛ jɛl ɣän a guɛt guɛt inɛ mɛ jɛl ɣän a guɛt guɛt yak. Ɣän cɛ gɔ̱a̱r cɛ thuɔk ala wala nɛy nɛy diaal yua dhɔr. But mi cɛ cop i̱ yɔ i̱ ba duŋ wec ba wä la̱t la kɔn wi̱i̱ a pel thi̱n ci kɔn ɛ wä pursue. Ci kɔn ɛ pursue including Riɛk. A ɣöö cɛ gɔ̱a̱r ɛ jɛ nɛ thia̱a̱c kɛ jɛ. Kä ɣöö cɛ thia̱a̱c kɛ jɛ ɛ jɛ nɔŋ ɛ Riɛk today ɛ kɛ ɣöö kui̱cɛ way forward. Kui̱cɛ jɛ ɣöö derɛ ɛ gɔ̱a̱r ɛ cɛ gɔ̱a̱r kɛ jɛ mɔ derɛ exercise di. Ɛ jɛn kuɔ̱n ɛ la lar ɣöö gɔ̱a̱r mi kɛn ɛ kɔn bɛ raar dääru mi, I mean, ŋäc ŋɔaani mi kɛn ɛ kɔn bɛ raar ni lɔɔc kɛn ɛ wi̱c mi ka̱c i̱ dap kɛ jɛ. Ɛ cäŋ ci gɔ̱a̱r ɛ ci lac. Cäŋ ci gɔ̱a̱r ɛ ci lac thilɛ mi la luäŋ la wee dhi̱i̱dɛ ni jiäätdɛ. But question dee walɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ɛ ɣöö yɛn gatdä diaal tin ci gɔ̱a̱r tin la Nuääri. Ɛ ci tɔ̱ kɔn gatdä ti kɔ̱kiɛn ɛ ti te cia mat da̱a̱n ɛ ti. Tin ci gɔ̱a̱r ti la lawyer ɛŋu kɛn yɛ lawyer a yɛrɔ. Yɛn ti la gui̱i̱kä kɛ United States of America. Ɛŋu kɛn yɛ lawyer mi gɔaa go̱rɔ. Yɛn ti la gui̱i̱kä kɛ Canada ti. Ɛŋu kɛn yɛ lawyer mi gɔaa go̱rɔ kɛ wut Nuäärädun kɛ gaat Nuääräkun ti ca yɛn. Ɛŋu kɛn yɛ lawyer go̱rɔ kä Australia. Wut Nuäärädun wut ɛ Nuäärä kɛn wä ja̱a̱ni. Ɛn kɛn wä ja̱a̱ni hi nɔnɔ kä Europe wut Nuäärä ma kɛn wä ja̱a̱ni. Ɛŋu kɛn yɛn ɛ cuɔ a yɛrɔ derɛ gatdä Nuääräkun ti gɔw derɛ kɛ wä represent kɛ wä mi lɛl kɛ lɛ wä represent ɛ ja̱ŋ yɔ di bia wä lar i̱ ca luk luk ɛ jiäk. Bia where ɛŋu, where are you guys? Gar yɛn ɛ nikä. Yɛn gua̱a̱r Nuäärä yɛn ɛ nikä. Ɛn i̱ ya biɛt ɛ lik ɛna ɛ ɣöö kɛn yɛn gɔ̱a̱r liŋ. Kɛn yɛn ɛ liŋ kɛ ɣöö lawyer cärɛ kɛ nyieth jiök ɛ yɛn cikɛ tekɛ Jubɛ kä rɔaadɛ ka thi̱n kä ka kä Jubɛ bä. Tëëdi a ɣöö gɔ̱a̱r kɛn kɔn ɛ liŋ. Including Riɛk Macar kɛn kɔn gɔ̱a̱r liŋ. Kɛ ɣöö duŋ canɛ jɛ liŋ ɛn gɔ̱a̱r ci nyin kɔn dee jiäk ci society dan cɛ dee jiäk. A gɔ̱a̱r mi banɛ bi liak ni rɔk kɛ jɛ bi kɔn bi liak ni rɔk kɛ jɛ. Bi kɔn bi liak ni rɔk kɛ jɛ rɛy kuɛny lual thuan. Rɛy may wut rɛy lɔŋ cuk rɛy Wulaŋ. Bi kɔn bi liaŋ rɔ kɛ jɛ. Bi liɛl bo̱th bɛ ŋuɔth kɛ jɛ bi liɛl kɛ luaak bɛ ŋuɔth kɛ jɛ ba wee cä gɔ̱a̱r yal kɛ PhD and all kind of shit like that. Ni ɛn gui̱i̱r di̱i̱t ɛmɛ yɛ ɣɛl ɛ ɣän a lar ɣän ci bɛ rɔn ɣöö kɛ mɛn diaal ala gui̱i̱r ni ciaŋdɛ kä US kɛ ciöt ci bɛ rɔn bol kɛnɛ kaŋ cuɔr a lɛy. Ti gui̱i̱r ci kä Canada kɛ ciöt ci bɛ rɔn bol kɛnɛ kaŋ cuɔr a lɛy. Ti gui̱i̱r kä Europe ti kɛ ciöt kaŋ cuɔr a lɛy kɛnɛ ci bɛ rɔn bol. Ti gui̱i̱r kä Australia ti kɛ ciöt ci bɛ rɔn bol kɛnɛ kaŋ cuɔr a lɛy. Ciɛ thil cua. A wut lɛy a thil cua mɛ bɛc kɛ bɛc mi jiɛk. Ley a thil cua mɛ a wa jiäk duɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ mɛ ka. Lac kɛ nyandiɛŋ nyin yäär nyɛ wuɔ̱r ba jal pay duɔ̱ɔ̱r. Mɛn kuk kɛ guic kɛn mɛn ti gɔw rɔ kɔn. Kɛ mɛn ti path puath kɔn. Kɛ mɛn ti thiɛth thiɛth kɔn. Lɛ ciek ɛ wel, lɛ ciek ɛ wel duëël kä rɔaadɛ ci cɔw nɛn ci gat nɛn. Ciek ɛ gɔaa. A duŋ lɛl kɛn a la yɔt telephone ni ci bi rɔɔd ni mal ɛn mi thɔ rɔɔdɔ ruɔ̱ny duëël ɛ kä kɛɛl ɛn ciek ɛmɔ. Ɛ jɛ rɔ ruɔ̱ny duëël ɛ kä kɛɛl. Ɛ jɛn kui̱rɛ kɛɛl ɛ ca waŋ lɔk kä social media. Yɛ lac kä nyan ni nyin yäär nyɛ wuɔ̱r ban jal pay duɔ̱ɔ̱r. Ɛŋu? Thil cua ɛ jɛn ci riɛk ɛ di̱i̱t ɛmɛ nööŋɛ. Ku tha̱a̱ŋ mɛn yɔ̱ŋ kɛ tiɛcni kɛ thil cua. Kä dee thil cua kɛ ɣän ɛ ɣän ɛ ɣän dho̱o̱m mɛn ɛ ɣän luum mɛn. Ɛ? I don't give a shit. Cɔl mur guic nyamaar. Ɛ rual ɛ di̱i̱t ɛmɔ dee riɛk wä ka̱p cuɔ̱ŋ. Muɔcä kɛ ticket bä wä kä Europe. Bä wä lät kä ji̱, no doubt about it. Muɔcä kɛ ticket ki bä wä kä mi la cual kɛ Canada. Bä wä lät kä ji̱. Mi yɛ rɛy America wanɛ mɛ. Jiöŋ ni ɣä cip ruɔn bä lä ŋa̱l ben ma ŋu la riɛk nyɛ dämaar. Bä kɔt ɛ bä la cual kɛ Amɛr. Ma ya Amɛr ɛn di̱i̱t ɛn di̱i̱t ɛn di̱i̱t ɛn di̱i̱t. Bä kɔt. Kɛ wä lɛ ɣän a jäl. 9 hour. Tui̱kɛ 10 hour, tui̱kɛ Nashville, tui̱kɛ California, tui̱kɛ Mɛlayal kɛ Utah, tui̱kɛ Colorado, tui̱kɛ Mɛlayal kɛ Arizona, kɛ all kind of shit like that. Nɛ jiökni ɛ bɛ rɔɔd tëë. Bä ji̱ köt amɛr bä pick kɛ 250 ko la thiäŋ kɛ 250. Ni inflation ɛmɛ ɛ gër mɛ mac kɛ $200 jek thonɔn. Alo cuɔpdä thok duëël kuäärɛ ji̱ kä kɛ kɛɛl kɛ jɛ wɛɛrä mɔ ci wak nyɔk kä social media. Dee bi nɛn ji̱ rɛ mal yɛn ni ciɛ marɛ nyin kɔn diaal kuan ɔ rial kä dhɔrɔ mɔ ciɛ nan a wä bey dee wak nyɔk kä kaŋ cuɔr alɛ ci bä rɔn bäl a rɔ thok dee piɛl ci wa ku la riak. Ɛ dee mac ji̱ cɛ wä ŋɔth ɛ lar ma lɛn ni nyɛ nhial gaŋɛ. Ɣöö nyɛ nhial gaŋɛ ɛ gaak tiɛɛk ruɔ̱n in ɛ gaak ɛ yɛ ɛ kä run dee pay loc kä Canada in ɛ gaak ɛ gaak ɛ pɛny ni liak. Kuma lɛl la mac jɛ ca wä ŋɔth. Mëë in ɛ gaak cuɛŋ ɛ jiök gat nyimaar ca wä ŋɔth. Gat nya kuel bil jiök ca wä ŋɔth a dhöör ɛ nyɛ liɛnh nɔmɔ. Jɛ li guɛny guɛny nɔmɔ bi jiäk ni walɛ bɛ rɔɔn gat nyimaar. According to ma lɛl ɛ nya nhial gaŋ. Ɛ jiök bi ji̱ nyuɔ̱th mi jɛ nyɛr pat ma kuäär kɛ nɛ mi gat gat bä ji̱ go̱rɛ bä ji̱ jiäk nya nhial gaŋ. Ɔ ai ai dee gat nyɛ wuɔr kuël ɔ bɛ moc kɛ riak ɣöö a jɛ li jiäk nɔ liɛl tok ɔ bä ɛ gat nyimaar cäŋ wä thɔl liɛl ɔ cän dee wee bɛ rɔɔn ɔ thɔl ɛ wee liɛl ɔ ni a. Ɛ nyɛ nhial gaŋ ɛ kɛ ɣöö mɛn diaal ɛ ti guiɛ ti tämɛ mi cä ciek kui̱ri kä kamɛ ka̱n ciek ni kui̱ri kä mɛn ɛmɛ. Ɛ yɛn wä thɔl liɛl a do̱ŋ thiɛŋ dee ciek wee nɛnɛ i̱ bɛ rɔɔn thɔl ɛ wee liɛl wuni. Lakin kä mi cä kui̱ri kä därɛ thɔl duec därɛ ɛ kulɛ ben jiök kä tɛ thɔl mi ci dee coth inɛ tɛ a därɛ thɔl duec mi cä kui̱ri kä. Ɛmɛ la guiɛ kä thɔl cä a ka lɛ ya thil ciaamɛ. Lɛ ya thil ciaamɛ Yecu Kritho ran a kä mɛ cä kä mɛ ya ka muri jɛ thudä kä mɛ ya ka a thil ciaamɛ. Dee yɛ thil cɔw kä kɛn ɛ tëëkä guɛcɛ puɔ̱nydä. Ci bɛ rɔɔn mɛ guɛcɛ ŋä mɛ ta̱a̱di. Nyiti mɛ guɛcɛ ŋä mɛ ta̱a̱di. Gat nyak kuɛl jɔk thilɛ ta̱a̱ mɛ te ji̱ bendu ɛn dhɔrɛ mɛ ban tuɔɔp ni kɛ tuɔɔp cal mɛ ya kɛpɛ buɔyɛ. Tuɔɔp a dee ŋuɛni kap cal mɛ ya kɛpɛ buɔyɛ nyamaar. Mɛ yɛ niɛn ŋɛ yi̱ kɛ tha̱a̱ri dee jɛn diɔ̱k kɛ ŋuɛɛrä ma kɛɛliw. Ni ɛ telephone ciɛ dee käp rut i̱ wi̱i̱ kä social media nyin yäär nyɛ wuɔ̱r ban jal pac thok. A jɛ thil cua. Thil cua gula riɛk malä. Cɛ wä ŋɔth a kɔn däŋ di malä ni nyagaŋ. Cu nɛ kam da kulɛ bä lat kɔn jɛn malä yɛn nɛ lat, yɛn nɛ lat 10 years ago. Ko gaŋ nɛ 10 years ago. Ɛ yɛn mɛ dee mɛ ŋuɔ̱t ɛ rɔl mɛ gak kɛn pɛny ni liɛl kä malä. I̱ ci bɛ rɔɔn gat nyimaan ma yan gaak ca wä ŋɔth kɛn yɛ liɛl kɛ a liɛl tok ɛ bä yɛn wä thɔl liɛl yɛn dee mi jiɔk ai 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 yɛn wä nyɛ nhial gaŋ bi gɔr ɛ bi jɔk. Bɛ ji̱ piɛm kɛ ka̱n raan ma lɛn ɛmɛ moc kɛ riɛk bɛ ji̱ moc kɛ riɛk. Mɛ yɛn ɛ kam ko I love that woman. I love that woman mɛ la cɔl kɛ nyɛ nhial gaŋ mɔ ɛ one of my auntie. Ɛ one of my auntie. Kɛn cieŋ mɛ la cɔl kɛ nyan guɔk galua. Kɛnɛ cieŋ mi la yɔl kɛ nyan guɔk kä luaak kɛ ma leni dee ɣän a gɔŋ rɛy ro̱o̱l ɛmɛ rɛy nɛy thi̱n cikɛ cuat cɛ rɛy nyat pua̱t ma kuɛ. Ti kɛ kiɛn go̱o̱p ilat kɛ thok nath kɛ thok rɛy nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ gɔ̱a̱rkun ka̱n nikɛ gɔ̱a̱rkun ka̱n nikɛ mɔ ci kɛn bi̱i̱ ɔ ala ɣöö dee riäŋ a ca̱a̱r dee wä represent ɛ kɛn wɛɛr a dhɛy. Ɛŋu cikɛ pa̱k ci kɛn bi̱i̱ ɔ. Kä yɛn a guic dee kɛ riɛm ŋa ca wä represent but ci yɛn a go̱r. Gɔ̱a̱r ran kɔn nuääri liak kɔn rɔ kɛ jɛ. Ciɛ mi den a wec lat kɛ jɛ kɛ guɛcɛ cä guic jɛ. Kɛ ɣöö kɛn kɔn a liŋ kä kilath. A jɛn bi cikɛ biɛt a lik ɛn a ŋa̱r gɔ̱r cä wee ŋa̱t i̱ ɛ yɛn ɔ te kɛ kɛn go̱r bi lat kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Diɛw a jɛ tëëk a dho̱l mi do̱ŋ tiit mi cia thiecni dee cia jɛ liŋ kä kɛn a man. Kɛ ɣöö dho̱l a do̱ŋ tiit ɛmɔ mi ciɛ run da̱ŋ rɛw kä run da̱ŋ diɔ̱k kɛ guic ɛn cä guic ɛ. Diɛw a jɛ cia jɛ guic ɛn clip video mɔ. Kä clip video mɔ mi ci jɛ guic ji̱ ram mɔ. Min ni yiëë ku päl piny ɔ. Why this young man ben nhial kɛ kɛn thiec ni da̱ŋ diɔ̱k ti̱ti̱? Thiec ɛman kɛ ɣöö tëëk run rɛw kiɛ tëëk run diɔ̱k kä guic jɛ lak ɛn ɛn ci bɛ rɔɔn. Kä guic ɛn guic ɛ jɛ bɔ cɛ guic cɛn ɛ guic ci tëëk ram ciɛ jiök i̱. I̱ yɔɔ mi wa̱c ilɛ kä live video wä latdɛ nɛ wä latdɛ nɛ wä latdɛ nɛ. Kɛ thi̱n i̱ da̱ŋ diɔ̱k ti kɔn dee kɛ nuɛɛn wi̱i̱dɛ ɛn gat mi lätdɛ ni kɛ jɛ ɛ cikɛ bä raan lɔcdɛ. Mi lätdɛ ni kɛ jɛ ɛ cikɛ bä raan lɔcdɛ. But kɛ ɣöö bäkɛ raan lɔcdɛ ɛ jɛn kuɛ man la thiec kɛ jɛ mɔ. Cu man ɛ kulɛ thur. Ɛŋu go̱o̱r, ɛŋu go̱o̱r ma dho̱r? Ma tëëk ti go̱o̱r ɛ bä thiec ɛ. A duɔ̱ɔ̱r ɛ riɛk ma ca̱a̱r. Ɛŋu la ciɛ jɛn cak naath ɔ? Ɛ ciɛ jɛn gatdä. Ɔ ciɛ jɛn a wä Kä Riɛk Macar a kuäär ŋuni yɛ. Cuɛ nyɔk a mam. Cuɛ man nyɔk a luɔt yɛ jiök Riɛk Macar a kuäär ŋuni. A kuäär ŋuni na mɔ ma luɔt dhol ɛmɔ kä ji̱ ram mɔ yɔm ɛ ce̱tkɛ ɛ. Mɛn ni ɛ yɛ tɛr pɛrɛt a kuäär ŋuni yɛ. Ɛ cäŋ ni mɛn kɛn ɛ jɛ lɛy a ɣɔt an dhol mi dɔ̱k tiɛɛr ɛ nyɔk. I̱ a kuäär leyni. Ɛ a kuäär kɛcni. A kuäär rɛc. Kiɛ a kuäär nath. Kɛ kɛn ɛn däŋ kɛ kɛn ɛ lot question ɛmɛ jɛ cäŋ ni mɛn kɛ dhol mi tɔt kɛ lath inɔ. Kä Riɛk Macar a kuäär ŋuni yɛ. Cuɛ thuɔ̱kä cuɛ man nyɔk a luɔt. Ciɛ jiök ɣän duɔ̱ɔ̱r kä Riɛk Macar mi la ɣän a diaal guic jɔɔl yɛn a diaal pal ce̱tkɛ Kuɔth yɛ ciök kärä thɔɔya. Ji̱n puɔ̱nydu be the judge. Be the judge rɛydiɛn kɛ question ti̱ti̱, be the judge gar. Biakɛ be the judge. Judge a kä kɛn diɔ̱k ti̱ti̱ why? Ci dhol mi tɔt cɛ surprise. Cɛ ŋɔ̱a̱ŋ kɛ kɛ kɛn ti̱ti̱ guicɛ kɛ ni ciaŋ. Te ruac naakɛ cuɛ Riɛk Macar ti ruac naakɛ kɛ ni ciaŋ. A jɛn kɛ gat mi tɔt wä bɛ nhial thiec ɛ man ɛ bɛ man a dɔl. Ko yɛ man jiök mama Riɛk Macar ɛŋu la ciɛ pal kɛ jɛ a la Kuɔth ɔ. I̱ kɛnɛ ɣöö Riɛk Macar yɛ kuäär ŋuni. A duɔ̱ɔ̱r Riɛk Macar jɛn cak naath ɔ. I̱ merɛ kɛ guic bɛ. Kɛ ɣöö ci dho̱l ɛ guic i̱ wut ɛmɛ a wut mɛ tëëdi mɛ cärɛ jɛn Yecu Kritho raan Nazareth ɔ. Mɛ lɛ ɣän nɛy diaal ɛ nɛn guɛc kɛ jɛ mɔ kɛ ɣöö lɛ ɣän a nɛn kä pɔɔnɔ ni ciaŋ. Jiök ɛmɛnɛ ɛmɛn jiök lɛ ɣän a guic kä pɔɔnɔ ni ciaŋ wä rɔ̱ɔ̱ŋ wëë Riɛk Macar mama. Ɛ yɛn ɔ tëëkɛ kɛn go̱o̱p ɛ lät kɛ thok nath. Kɛ thok lɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Nath kɛ jɛn ɔ diɛn ɛ ɣöö nɛ. Yɛn pa̱nykun yɛn Nuääri. Ɛŋu nhɔk yɛn ɛmɔ dee ja̱a̱ŋ ɛ kuethkɛ. Kɛ yɔɔ mi ca wee ba yɛ bi kueth bia gaak bia tekɛ reaction. The radical kɛ kɔn radical kɔn Nuääri against ja̱a̱ŋ right now. I̱ yɔɔ mi cia ja̱a̱ŋ mi radical mi cia lɛ nɛn against Nuäär. Ɛŋu lɛ kɔn ɛ gaak kɛ jɛ mɔ? Ku we must be fair and balanced ya jama. Ja̱ŋ mi radical mi kueth kɔn kɔn Nuääri. Nyirɛ kɔn kɛ nyɛrɛ nyir kɔn nɛmɛ. Ɛŋu lɛ kɔn ɛ gaak ɔ ɛŋu ruac yɛn nɔnɔ mɔ? Derɛ kulɛ ruac i̱di? Kä mɛ ruac kɔn inɔnɔ mɔ. Mɛ ruac kɔn inɔnɔ mɔ against Nuäär. I mean, against Dɛŋka. Including kɔn Nuääri tin ci wä kä kumɛ Jinuɔɔb a ku yɛl a cɔl yɛ kumɛ ja̱ŋä. Cia kɔ liɔm kɔn diaal kɛ kɔn i̱ la cɔal kɛ ja̱a̱ŋ according to you radical Nuäär. Mi cɛ la tuɔɔk ɛ walɛ tëëkɛ radical Dɛŋka te te thi̱n te ruac against kɔn dee yɛl a gaak. Kɛn ɔmɔ dit is not fair and balanced in gat na la wä thuɔ̱k. Kuan rɔɔdan a lan thuɔ̱k. Aa? Cieŋ gat an gak kɛ a kuul luaal ɛn ku Riɛk Macar depend. Kä lawyer office dɛ gat an gak. Kueth yɛn i̱ yɛn ta̱a̱ pa̱ny ɛ liɛl ɛ ku wurɛ wuɔc ya guic yɛn. Kä ŋu wee Riɛk depend ɔ kueth thi̱n ɛmɛ jɛ yɛ thiec kɛ yɛ mɛ naan lawyer ikɔn kani lawyer ikun kani. Tin dee rɛ wä depend mɛ dee lɛ mɛ derɛ la a kur luaal company lawyer ɛmɔ. Lɛ Riɛk Macar lɛ wä depend ɔ kɛ ɣöö gat da̱ŋ bärɔw rɔ diaal ɛ kɔn. Tëëkɛ wun Nuäärä mi cia ciötdɛ liŋ i̱ Bööth Bol. Tëëkɛ wun Nuäärä mi cia ciötdɛ liŋ i̱ Kɔŋ Cuɔr Alɛ. Tëëkɛ wun Nuäärä mi cia ciötdɛ liŋ i̱ Gatkuɔth. Yieen, Dɛŋ, Lo̱l, Ruɛy, Ŋu, Nyɛluaak, Nyɛmuɔ̱ɔ̱n, Nyayɔal, Gatkuɔth. Cia kɛ liŋ kä ti̱i̱ mindan ɛn ku Riɛk Macar kɛnɛ gat da̱ŋ bärɔw depend cia ciöt kiɛ liŋ thi̱n. No. Ɛn ni dho̱l ku Jubɛ kɛl ɛ jɛn te rɛydiɛn ɔ. Kɛn diaal kɛ dho̱l i̱ ja̱a̱n ni kɛn diaal. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Kɛn tämɛn ɛn a kuul luaal kua jɛ threat ɛ ja̱a̱ŋ. I̱ ɛŋu wi̱i̱ Riɛk Macar depend ɔ Riɛk Macar mi ci na näk. Mi ci Kuoth na luäk ɛ ca jɛ yɛn dära ɣöö dee lɛ wä depend ɛ jɛ ji̱n. Ɛŋu ci kɛ lawyer, ɛŋu ci kɛ lawyer yɛn go̱o̱rä kɛ Nuääri? Very good question. Very good question. I like that. Ɛŋu ci kɛ lawyer yɛn go̱o̱rä kɛ Nuääri? Ko̱k ɛn te ca yɛn kɛn diaal tɔ̱ kɛ dhɔl Nuääri kɛn diaal including Riɛk Macar kɛ wuni Nuääri. A kuul luaal. Lia̱a̱ ci li̱w kɛ nɛy kɔn ja̱a̱ŋ ti ca nɛy thuk ɛ Riɛk Macar kɛ jɛ ci jɛ kui̱c. A kuul luaal. Wërɛ Jubɛ nɔmɔ ci bi jal thi̱n ɛ gɔaa according to dhol Dɛŋka kɛn ɛmɔ. Gari ɛ jɛn kulɛ thiec kɛ ɣä mɔ. Lawyer-un yɛn Nuääri mɛn dee Riɛk depend ja̱a̱nikä. Mɛ derɛ wee a kuur luaal ɔ. Kɛnɛ dhɔl ja̱a̱ni da̱ŋ ŋuan ni kɔ̱kiɛn. Kɛ dhɔl, I mean, kɛ dhol kä Jubɛ. Ja̱a̱ni kä gari. Aa? Lɔw päämdan ja̱a̱ni kä, lɔw päämdun ja̱a̱ni kä. Kɛ yɛn i̱ ci dhol ɛmɔ ca a kuur luaal i̱ cɛ dee threat dhol ja̱ŋ ɛn ɛmɔ. Kä mɛ ku kɔn ɛ threat ɔ, a ku yɛn ɛ threat kɔn gaatkun tin ciɛ lar i̱ kumɛ Jinuɔɔp ɛ kumɛ Jinuɔɔp. Banɛ yek cieŋ thi̱n ala kumɛ Junub. Mɛ ku yɛn threaten nɛ yɔ. Dee kua ja̱ŋ ɔ. Kɛ ɣöö you are not specific. A ɣöö dee te ni yɛn kɛ tɛr kɛ leader nyin government. But ba yɛn ɛ ɛn i̱ ja̱ŋ. Ɛ i̱ ja̱ŋ, it doesn't matter. Ɛ i̱ ja̱ŋ ŋɔth yɛn liɛlɛ. Ɛ i̱ Nuäär mi ci cak kɛ kɛɛl kɛnɛ John kɛnɛ Salva ŋɔth yɛn liɛlɛ. A jɛn ku yɛn nɛy lɛ cɔl lɔ kɛ kɔn ja̱a̱ŋ kɔn ɛ kɔaŋ cuɔr alɛ. A jɛn ku yɛn nɛy lɛ cɔl lɔ kɛ kɔn ja̱a̱ŋ. Aŋu te yɛn gaakɔ kɛ ɣöö cɛ lɛ tɛth dho̱l däŋä mi ku a kuul luaal. Dho̱l dhuaariɛn kuɛ jɛ threat. Well, kä mɛ ku yɛn nɛy threat ɔ. Mɛ ku yɛn nɛy threat ɔ, yɛn nɛy dee kɔ̱kiɛn. Bɛ rɔ̱ɔ̱n bäth bol ci bi jal kä Nairobi. Bɛ rɔ̱ɔ̱n bäth bol ci bi jal kä Addis. Bɛ rɔ̱ɔ̱n bäth bol ci bi jal kä Kampala. Bɛ rɔ̱ɔ̱n bäth bol ci bi jal kä Sudan and all kind of Egypt. Rol nɛɛni kɔ̱kiɛn. I̱ deri bɛ rɔ̱ɔ̱n lɛt kä duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Aŋu ci liɛl nyimuɔɔr bä kä South Sudan biɛ bi jek thi̱n mi jɛ kulɛ wä. Berɛ. Mɛ deri ɣɔ̱ŋ wä go̱o̱r kä Ethiopia. Ethiopia rol nɛɛni kɔ̱kiɛn. Ba liɛl wä ŋɔth mi wi̱i̱ mi jiɛ wä la̱t. Ken yɛ guici. So mi ku yɛn nɛy threat. Why not ci dhol jäŋä nɔmɔ ca a kur luaal cɛ dee threat. Kä ca wä cuɔ̱ŋ wä Riɛk Macar depend. Kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p la̱a̱m kɛ puɔ̱t ka̱a̱ŋ. Kɛ gar ma̱a̱y. Kɛ generator guy. Aa? Bia kɛ gar. Aŋu dee yɛn a lar nɛnɛ i̱ dhol jäŋä nɔmɔ riɛk dee aŋu. Aŋu dee lar ruac jɛn nɔnɔ guɛc a ciɛnkiɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Ma bɛ thakä a cia poc. Kä mɛ ku yɛn nɛy threat ɔ. Kɔn gaan Nuäärikun ti larɛ kumɛ Junub ɛ kumɛ Junub. Mɛ ku yɛn nɛy threat ɔ. A cɔl yɛn nɛy kɛ kɔn ja̱a̱ŋ. Lɛ yɛn a larɛ wianä kä Warap. Cia bɛ te ro̱l Nuäärä. Ɛ ci nɛy yɛ go̱r. Why not ci dhol jäŋä nɔmɔ derɛ a kur luaal derɛ lɛ threat. A kur luaal. Deri wä threat ni Riɛk, I mean, deri wä depend ni Riɛk Macar. Aiwa. Riɛk Macar mi ci nɛy näk. Mi ci nɛy thuk kɔn ja̱a̱ŋ. Cɛ Junub ja̱ tëëk ɛ ta̱a̱ jiääk ɛmɛ. Ɛn ni puɔ̱nydɛ Riɛk Macar. Ɛ ai ai ai. A kur luaal. Bakɔ liɛl ŋɔth. Ŋuɛny mo̱o̱k. Ɛ ŋu ŋu ŋu. Ɛ ci bä lɔ laac. Ɛ ci bä lɔ jal. Ɛ ŋu. Hee hee. But ɛ yɛn Nuääri nɛnɛ i̱ ɛŋu ruac jɛn anamɔ dhol jäŋä namɔ guɛcɛ cɛnkiɛn a kä cɛnkun. Cɛnkun yɛn Nuääri. Ɛ cɛnkun mɛ baap yɛn kɛ ja̱a̱ŋ diaal ɔ. Why not ci wut jäŋä namɔ cɛ lɛ fight again a kur lual. Mɛn ku Riɛk Macar lɛ wä lɛl. Why gar mɛ dee a pak ci yɛn a pɛɛr at val anɔ. I̱ yɛn i̱ canɛ Dɛŋka ni canɛ kɛ kueth. Ɛ Dɛŋka ni ci kɔn kueth. Ɛ Dɛŋka ni ci kɔn threat. Kä ku kɔn kɛ threat. Are you kidding me? What's wrong with us? Te ti kɛ kɛn ci Kuoth kɔn luäk kɛ kɛ. Kɛ kɛn de ci Kuoth yɛn dee dee gɔaa ɛ jɛn tɔ kɔn luäk kɛ jɛ mɔ. Kɛ ɣöö ɛ kɔn i̱ gɔw ni kɔn. I̱ jur diaal i̱ jiäkɛ i̱ gɔw ni kɔn. Kä thilɛ mi gɔaadan mi bëë mi nɛnkɛ. Kä kumɛ Junub thilɛ mi gɔaadan mi nɛnkɛ. Mi canɛ la̱t. Lɛ kɔn ɛ kuɔ̱ny ni rɔ rɛy kumɛ Junub wä kɔn tekɛ ta̱a̱dan i̱ kɔn Nuääri. Lo̱k kɔn kumɛ Junub. Ɛmɛ ti nɛy thi̱n ɛ kumɛ Junub lo̱k yɛnɛ cɔl yɛnɛ i̱ kɔn ja̱a̱ŋ. Ɛ kumɛ mɛndiɛn bia wä jek ɔ wiɛ ba wä ja̱ŋ. Kä ɛ kumɛ mɛndiɛn bi ja̱a̱ŋ ɛ jek ɔ wiɛ ba wä wä Nuäärä. Thilɛ jɛ. So dee luäŋni yɛ yɛn ɛŋu ci yɛn ɛ fɛɛrɔ kɛ everything mi lät kɔnɛ. Ɛŋu ci yɛn ɛ fɛɛrɔ? Di yɛn ja̱a̱ŋ ruac inɛnɛ i̱ cikɛ na kur luaal i̱ cikɛ na dee threat. Kä wee wun Nuäärä mi ci ja̱a̱ŋ thuk wee jɛ depend. Gar, come on, ya jama. Come on, ya jama. What is this? Kä ma kua yɛ support bä a gat mi la cual kɛ Lina Prek wala Lina Prek. Ma kua yɛ support bä na. Tëëdi. Derɛ yu pa̱a̱r bä kɛ wä kun ɛ kumɛ self support bä kɔn ɛ kɔkiɛn ni. Kɛ wä ti ɛ ja̱a̱ŋ ni ku yɛ support. But you guys are not seeing them. Guic yɛn ni wä kɛ yɛn Nuääri guic yɛn ni kɛ la ja̱a̱ŋ. Ku yɛn guic ni wun Nuääri la ja̱a̱ŋ dee kua ja̱a̱ŋ bä ku support ni yɛ. Kua yɛ support kua raandun kua jɛ depend kä court. A wut däŋä. Kua yɛ depend a ja̱a̱ŋ ni kɔkiɛn diaal i̱ Riɛk Macar mɔ tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. You are not seeing them. Guic yɛn i̱ ja̱ŋ i̱ ja̱ŋ i̱ ci liɛl ɛ kɛn i̱ ja̱ŋ i̱ tënɛ. Nɛy tɔ̱tɔ̱ ji̱ lɔ Kuoth ka luäk. Nɛy ti ci ruac ram rɔ̱diɛn ci kɛn ɛ nɛn. Guic kɛn ɛ duŋdiɛn ɛ jɛn gɔaa ɔ. Ɛŋu mi can lat mi gɔaa ni mëë tuɔɔk ɛn Sudan People Liberation Army? Ɛŋu yan lat mi gɔaa ɔ? Kä ci wä nyuuri kɔn kä Bilpam kɛ 5 to 6 years. Ci kɔn yiëë kɛ jalap. Cu lɛ wä kɛny ni John Garang raar 5 years later. Cuɛ kuɔr kulɛ bä tok. A wa kɔn kam kuäär lo̱k kɔn kuäär. Ɔ kä ba yɛ lɛl di hey a wä ni wut ja̱ŋ nɔmɔ. Di kɔn ben a gak lo̱k kɔn ja̱ŋ kä nhɔk kɔn ja̱ŋ bik a kua̱r. Kɔn mi lo̱k kɔn kuäär. A dhil bɛ wut däŋ a kuäär cɛ gɛ wä lɛ kɔn a lar ɛ wut däŋ a la kuäär. Ɛŋu ɛ ɣöö kui̱c kɔn turuk. Cikɛ kɔn ji̱ tɔrɔk kɛ kɔn ji̱ la cieŋ. Ɛ jɛn ku gɔ̱a̱r kɔn diaal kukɛ lɛ fail. They are not doing good to themselves kiɛ to the society. Ɛ jɛn ci Riɛk Macar society ben däk duŋ ŋäc ɛ gɔ̱a̱r ɛ mi la ŋi̱i̱cni na kɛ civilization world. Derɛ ŋi̱eecni na kɛ ciaŋ gɔy in di tet derɛ tuɔ̱ŋ ni ko̱r again John Garang de Mabior. Ɛmɛ gul kɛny kɛ jɛ raar bä Riɛk Macar la ɣän na nyɛl yɛ cäŋ kɛ dan. Du kɛn kɛ gak kɛ nyakuäk kɛ London. Cɛ dee bɛ raar kɛ 84 kiɛ 83. Ca kä da̱a̱k kɛn a nyakuäk kɛ 1978 ca kä da̱a̱k. Te Riɛk Macar kä North London, te nyakuäk kɛ East London kɛ gak kɛ cikɛ gak. Kä Riɛk ɣɔn ŋotdɛ kä university kɛn ani thɔk ɛ gɔ̱r. Cuɛ gɔ̱a̱r ɛ cu ŋok kɛ 1982 cuɛ yɛ ŋok. Kɛ ɣöö guicɛ jɛ mi cä nyakuäär nɛn cikɛ tɔc rɛy kuël kɛ rɛy nyakuäär thilɛ kuän mi thal nyakuäär diɛ. Ɛ jɛn wä thal kä rɔaadɛ mɔ, ɛ jɛn wä ŋu lɛl kä rɔaadɛ mɔ kä wëë gɔ̱r. Ay, ay, ay. Ci ŋuak diaal cu jiäk, ci Riɛk yɛ guic wä, fuck it. A wa dɔɔr yak. Cuɛ PhD dɛ cu ŋok, PhD yɛn inɛnɛ i̱ cɛ thuk ɔ. Kɛ kän yɛn certificate ɛmɛ nɛn bä. Kä kän thil kä PhD mi ciɛ thuk la gɔ̱r kɛ bok. Thilɛ bok mi yan nɛn kɛ Riɛk Macar. Ciɛ wä kɛn a gɔ̱r liŋ. Cuɛ cu kɛn raar tëëkɛ PhD. Cu kɔn yɛ ben jiök ji̱ likɛ Kuɔth bä. Ay, ay, ay. Kä cakɛ gak. Kɛ ɣöö ji̱ raan ɛŋu ci mi ci jäl kɛ ji̱, ɛŋu ci jaak gaak ɛmɔ mi lat kɛ jɛ, mi lat kɛ jɛ ji̱? Ɛŋu ci jaak gaak ɛmɔ? Gɔ̱a̱r raan ja̱a̱ni gat. Kɔn ɛ kɔn ci ja̱a̱ŋ kueth. Kä yɔc ci ja̱a̱ŋ kɔn lɛ kueth bia gaak. A kuakä depend ɛmɛ ni Riɛk Macar. Kɛn yɛ lawyer wut ɛ Nuäärä kɛn yɛn a rialikä. Kɛn yɛn a rialikä. Ciɛ wä ŋäc Riɛk ɛ wä nɛnɛ Nuäärä ti kɛ li̱el cuɔ̱ŋni kɛ li̱el kuɛli. Kɛ path a yio̱o̱ni. Kɛ ɛ cuac ala cual kɛ ŋiɛw. Nuäärä ti kɛ waŋ macni. Kɛ waŋ mac mi ci thar mi ci lɛ pär kɛ nyuur ɛ tɔ̱ɔ̱rä. Yɛ kuec ci waŋ mac ci kɛ nyuɔr kɛ thar kɛ ji̱n dhɔl dhɔl. Mëë ci waŋ mac thar a kɔn, kɔn nyɔt kɛn a nhian kɛn ɛn. Cua wä ka̱ny ni yɛr. Puuth. Cua te rɛy pi̱i̱ni kɛ more than 3 to 4 minutes. Kɛ ɣöö a ɣöö jɔɔny a nhian kä, kä jɔɔny a thar kä ca. Amäni a wäth ɛ ka̱n kac bä, a wäth ɛ ka̱n kac jɔɔny a jɛ bä a waŋ mac. Waŋ mac cä kɛ nyɛn pat ma kuɛ. Lan a guic ɣöö ɛ ko̱r mi ala ɣöö kɛ kɔn waŋ mac ni ci kɔn mi thuɔ̱k ci kɔn ɛ go̱r. I̱ kɔn nɛnɛ i̱ ɛ ja̱a̱ŋ kuethkɛ, lakin ɛ kɔn ɛ ja̱a̱ŋ ci kɔn kueth. Where do you get that from? Huh? Ku yɛn kueth ni wun Nuäärä. Ku yɛn kueth ni wun Nuäärä dee kua ja̱ŋ. I̱ yɛn i̱ ɛ ja̱a̱ŋ a kɛ bin ni kɛ biɛtdiɛn. Kɛ ɣöö kɛ li̱el tökni. But anɛ kueth kɛ kɔn Nuääri. Kɛ ɣöö kɛ li̱el tökni. No, it will not work that way, ya jama. Gɔ̱a̱rkun ka̱n ikä. Mi cia ku go̱r ɣöö bɛ kua kam ja̱ŋä kɛnɛ wun Nuäärä, gɔ̱a̱rkun ka̱n ikä. Kuɛ a kur lual kuɛ jɛ fire. Jiök ɛ jɛ a kur lual ɛ liɛl ɛ woc rɔ ɛ ji̱n wut ja̱ŋä. No, kɔn ti kɔn Nuäärä bi nɛy raan a defend. Ca bi lo̱k ɛ kumɛ ji̱n wä bi woc yɛn a defend. But ŋäc yɛn jɛ ɛ lawyer run ɛmɔ, ɛ gɔ̱a̱r run ɛmɔ mɛ dee kɛ PhD ɔ i̱ thiath yakä. Ŋäc jɛ ken qualify kɛ jɛ. But bi rɔ bi liak nhiam Nuääri. Nhiam nɛn la yɔal kɛ jɛ käny a ɣän PhD bi ji̱ käny lar wä hihi. Ma cɛ gɔ̱a̱r kɛ gɔ̱a̱r mɛ kɛ nɛn a wa ben kä London, a wa ben kä US, a wa ben kä Canada, a wa ben kä Europe, a wa ben kä bär la yɔal kɛ Australia. Wä thilɛ mi jäl kɛ jäl kɛ cäth yio̱w. Jäl yɛn kɛ cäth yio̱w cä yɛ bi luäk kɛ jɛ. Cä yɛ bi luäk kɛ jɛ kɛ wec mi dɔ̱diɛn. Bia liak ni jɛ nhiamdun ɛ wanɛ mɔ yɔ gɔ̱ɔ̱r, that's all. Ciɛ mɛ nyan Riɛk Macar bɛ liak kä jɛ lɛ bɛ PhD. Kä thim bi cɛ lɛt kä yɛ kɛ 36 years. Cɛ thuk ni yɛ cia thil a raan kɛ 36 years. Gɔ̱a̱r Riɛk Macar ni kɛ nothing. Well, my message jɛ kä yɛ ɛ ɣöö cuarɛ ja̱a̱ŋ ca lɛ nyiɛ ŋuk ja̱a̱ŋ nyieth inɛnɛ mɛ. A yɛ kueth kɛ ja̱a̱ŋ kä kueth kɛ ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö ci yɛ rialikä i̱ bia ja̱a̱ŋ kueth. Ku riɛk la ɣöö ɛŋu cia lawyer mi cual kä Akul Lual cia jɛ wee ja̱a̱ wee Riɛk Macar defend ɔ. Mi kɛ yɛn nɛy ti ci rɔ organize la thuɔ̱k. Nɛy ti kɛ rɔ organize la kɛn wec ɛ käp. Kɔn ca rɔ organize. We are not organize ourselves. Ɛ jɛn ɛ wä kɔn kuäär kam wut mi la cual kɛ wut jäŋä mëë cual i̱ Kuɔt Atem. Ɛ kuk Gaa Jut ɛ kuäär. Kuɔk kɛ kɔn kuäär lo̱k kɔn kuäär. Kuɔk kɛ kɔn kuäär lo̱k kɔn kuäär. So nɛy tɔ̱ ɛ jɛn wä jɔc jɛ thil mi dee luäŋ ɛ kɛn. Ca Riɛk Macar wä nyɔk ɛ kuk kuäär kä Rumbek bä lo̱k ɛ kuäär. Ɛn a wee kɛ ɛ dɛm i̱. Ɛn Salva wut ni an bä ku wuɔɔr ɛŋu ɛmɛ ya gɔ̱a̱r kä manifesto ɛ jɛn la thuɔɔkɛ. Ɛn Salva ti nhiam. Kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ number bädäk kä jɛrɔl diaal kä nyin ɛk thɛlɛ. Ŋäcɛ jɛ. But a wa dee kulɛ ka̱mä kɛ qualification dä. Kɛn a well qualify. Mɛmɛ gui yɛn ɛmɛ Riɛk Macar ɛ go̱rɛ kuäär thilɛ kuäär in di̱i̱t mi go̱o̱rɛ. Kɛ ɣöö mi go̱o̱rɛ kuäär in di̱i̱t derɛ lar ni cäŋ ɛ dan ni kɛ 2013. Cä rɔɔdɛ bä ruan, cä rɔɔdɛ bä nyɔk kɛ vice president. Bä ku go̱o̱rɛ kɔm in di̱i̱t. Ɛ mi ca dee pak yɔ cä kɔm in di̱i̱t cɛ jek. Derɛ wee bä liɛp until election. Cä rɔɔdɛ nyɔk kɛ loc kɔɔr wut kɛ mi la cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛŋu kɛ Riɛk a lar? A wä lo̱k ɛ kuäär in di̱i̱t. Go̱o̱rɛ ni ɛn kuäär a tɔt ɛmɛ kä wä bɛ Riɛk ku la to̱o̱kä. Ba wä moc kɛ yio̱w ɛ NGOs. Ba wä moc kɛ yio̱w ɛ NGOs. Tëëkɛ kiɛn go̱o̱r bä lar kɛ tho̱ŋ nath. Kɛ tho̱ŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ jɛn ma thiec ɛ go̱o̱r ɣöö lath ɛ nhiamdu. Kɔn bä kɔn Nuääri kɛn kɔn ɛ liŋ a gɔaa. Ɛ yɛn ɛ yian kɛ gaat ɛ da̱ŋ bä däk yɛ ŋu. Wä tha̱a̱ŋkun ɛ käp inɛnɛ i̱ jɛn tuk köör 2013 and all kind of shit like that. Mɛn yian kɛ gat di including Riɛk ɛŋu? Ko̱r kuany Lual Thuan ɛmɔ mi cia jɛ guic i̱ ɣöö nɛnɛ ɛ incident. Mi ca lat dee Riɛk kɛnɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam kɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ. Mi cia jɛ liŋ kɛ ɣöö ci yɛn ɛ dee liŋ. Ɛ ɣän ya jiök i̱ ca kɛ jek kä record phone call i̱. Okay? Mɛn lät kɛnɛ Riɛk Macar ɛ kɛnɛ commissioner James Gatluak Lɛw. Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ ɛ kɛnɛ commander IO kä Mandɛɛŋ. Duɔ̱ɔ̱p Lam ɛ kɛnɛ Kuaŋ Cuɔr Alɛ. Kɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam ɛ wä kuɛ Kuaŋ Cuɔr Alɛ kɛnɛ wä lony kuɛ kɛ wä dɔr. Duɔ̱ɔ̱p Lam ɛ jiök ɛ White Army. We are part of Babur. Yɛn gaat ka jiök ti cɔal i̱ Ciɛ Lɛŋ ɛ tɔ. Yɛn gaat ti ti ɛ. We are Wi̱i̱-a-Radiw. Kä kɛn tɔ̱ ca kɛ ka̱m la̱t kɛ ɣöö Duɔ̱ɔ̱p Lam ɛ mëëdan ëë cɛ duɔth ɛ wec. Ci Paul Nɛŋ cɛ jiɛɛn cɛ wä kä Tanzania. Cɛ wä ŋi̱i̱cä kä training kä chief of staff nyɛn East Africa. Cɛ lɔ duɔth wi̱c ala acting chief of staff. Cukɛ can cu lɔ jek kɛnɛ Riɛk kɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ. Jek Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ yio̱w ba dhɛy wä nööŋ. Ruac Riɛk Macar kɛ Gatluak Lɛw ji̱nä lɛl ɛ jɛn ni mɛ cuɔt ɛ lɛl jiöŋ ɛ White Army cu rɔ lɛl thi̱n inɔ. Duɔ̱ɔ̱p Lam ɔ kɛnɛ dec inɔ. Mɛn ca wulɛ confuse. Ɛ duŋ ka̱n kä wä thiam piny bä kä recording line. Ca dee ŋa̱c i̱ gat di gul kɛ tek underground work mi lɛ kɛnɛ Riɛk Macar. So derɛ gulɛ pakä di cakɛ yɛn kä kɔn ci kɔn ti gɛ kumɛ. Riɛk Macar ɛ ba̱a̱y. Wun mi la cɔal kɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ ɛ Minister of Petroleum. Wun mi la cɔal kɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam ɛ acting chief of staff kä South Sudan People Defense Force. Therefore mi lɛt kɛn conspiracy ni ɛ rɛy kumɛ kä mɛ tekɛ thi̱n ɔ. Kɛ wä cikɛ nuɔk dɔɔr waŋ gatdi min te yɛn ɛ ku lar i̱ ɛ jɛn tha̱a̱ŋ ko̱o̱r 2013 kiɛ 2016. No, ca pi̱i̱th lat ci Riɛk ben ala ba̱a̱y. Ca Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ bä kuany, ca Duɔ̱ɔ̱p Lam bä kuany rɛy kumɛ kä Jinuɔp. Therefore bikɛ la̱t kumɛ mɛn ca kä kuany kɛ jɛ bikɛ yikɛ very truthful people. A cikɛ bi tekɛ underground work mi lät kɛnɛ behind South Sudan government kiɛ behind Salva Kiir Mayardit. This is where the arrest may happen. Kɛ ɣöö Riɛk Macar jɛ tekɛ Pagak a ba kulɛ wä käp. Kiɛ jɛn tha̱a̱ŋ köör 2013. Ci Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ tekɛ Mandɛɛŋ a ba kulɛ wä käp. Ci Duɔ̱ɔ̱p Lam tekɛ Pow kiɛ kä Ayot a ba kulɛ wä käp. No. They were in Juba kɛ la̱a̱t kumɛ Jinuɔp. Kä they are insist doing conspiracy. A ca kɛ näk mɛ jɛrɔl mi ca käp. Ram ca käp is already under the serve end kä UN kɛnɛ kumɛ Jinuɔp. Kɛ ɣöö cia kɛ cɔl i̱ ɛ White Army i̱ ciɛ dee ya̱ ɣöö kä kɛ tɔn kɛ dee ya̱ ɣöö. When in fact ɛ dee ya̱ ɣöö. So the yieen gani mi ci yɛ lɔcdun ɛ päl piny kɛ jɛ i̱ ŋu yian kɛ kä mɔ i̱ cakɛ dee yiɛn i̱ kɛ ɣöö cakɛ dee jac kɛ ɣöö ŋun i̱ ko̱r 2013 ɛ tuɔɔk i̱ jɛn kɔrɛ nɛmɛ. No, you lie. No, you lie. Ci gat dee te kä Pagak. No. Ci na ŋot kä peace process. No. Ci na ŋot thi̱n. Te na kä government instructor mi ca lat the unity government mi tekɛ 6 years. Te Riɛk Macar kä Juba as the first vice president. Duɔ̱ɔ̱p Lam inɔ, Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ inɔ. Therefore ba kɛ yi̱k yɛn kä ɣöö ca conspiracy lat. Okay, kɛ ɣöö kɛ la̱a̱t kä government. Ɔ gul yɛn ɛmɛ la̱t. Aiwa, gul nɛ ŋa̱ni ɣöö i̱ Malan bɛ wä smoothly, ciri kɛ wä yɛn ca ji̱ kuany kɛ jɛ. Ala Minister of Petroleum. Ala Minister of, ala Deputy Chief of Staff. Ala First Vice President kä Republic of South Sudan. That's what we thought. Ɔ cia nɛmɛ gul lɛl underground yɛn ji̱ nɛy bä ŋa̱c. Ca kɛ kulɛ wä jɛ kɛ security kɛ record line ni diaal. Ti ruac kɛ kɛ White Army. So mi ken yɛ liŋ ɛ yieen gani ɛ guic yɛ jɛn thar ko̱o̱r 2013. Yes, ɛ thar ko̱o̱r 2013, but ca peace lat ci Riɛk ben ala ba̱a̱y. Why bɛ another one bɛ kɔth when in fact ɛ ba̱a̱y? Why bi Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ duɔ̱ɔ̱r ben kɔth when in fact ɛ Minister of Petroleum of the nation? When in fact, when Duɔ̱ɔ̱p Lam ɛ deputy chief of staff kä nation military. How? That the reason of their jail. And that the reason of their conviction. Ba kɛ convict kɛ jɛ. Kɛ wä cikɛ conspiracy lat. Cikɛ murder ci kɛn a lat. Cikɛ treason ci kɛn a lat. Cikɛ every damn thing ci kɛn a lat. Mɛ la naath ɛ yan kɛ jɛ. Kɛ wä kɛ la̱a̱t. Cakɛ wä käp kä Pagak. Kiɛ wakä käp kä Ayod. Kiɛ wakä käp kä Nathɛr. Ɛ bakɛ kulɛ bɛ nööŋ ɛ bakɛ bɛ charge. No. Cakɛ käp dɔɔr. They are la̱a̱t kä kumɛ Jinub Sudan. For your information. Ti kɛ kiɛn go̱o̱p bä la̱t ɛ kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ ɣöö ji̱ raan. Kumɛ Jinub mi dhɔɔt kɔn ɛ ɣöö deri operate. Mi lɛ bi license. I mean, mi go̱o̱ri license lawyer. Ci dee operate kɛ wä ci thuɔ̱k kɛ gɔ̱a̱r. Baaŋ dee wec. A ka̱n ji̱ license a law commissioner office. Bi yiëk tekɛ license mi nyoth jɛ you qualify based on ɣɔ̱ɔ̱ni ti la wi̱i̱ a ka̱m kɛ nɛy ti go̱o̱r kɛ license duŋ lawyer. Bi ji̱n a prosecutor, bi ji̱n a defendant, bi ji̱n a defend lawyer. Bi yiëk operate wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. A mi dhɔɔr tha̱a̱ŋ kɔn ɛ a kumɛ Jinub i̱ ci a kumɛ a dee raan operate. Ɛ bi raan ɛ wi̱c ɛ wen ɛnɛ derɛ kuäär mi cua Riɛk Macar ti ca yiɛn kɛ kurankiɛn derɛ kä defend. Bi na defend when you have a free, when you have a green light. Kä wä ca ji̱ moc kɛ license. A tämɛ gat ti kɔn tin kua Riɛk Macar wä defend tha̱a̱ŋkiɛn gat da̱ŋ diɔ̱k ti kɔn tin ji̱ kɛ license. Bi tha̱a̱ŋkiɛn yiɛɛ lot. Mi ci kɛn a bi rial kɛ gɔaa. Ci kɛn bi luny kä kɔt ruun ni muɔlä. Ci kɛn bi luny kä kɔt. Mi kɛn kɛn a rial kɛ gɔaa. Ciɛ mɛ ca investigation mi jek ɔ kä office commissioner kɛɛliw of a law ca wä jek ɔ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti thilɛ kɛ license. And we are in a world dee kɛ operate kä nation, kä big city, kä our nation capital city. Mi cual kɛ Juba i̱ dee kɛ operate. A matter of fact, wa case mi very sensitive. Wä kɛn a represent. Wä kɛn a defend. We are in a world dee kɛ operate inɔ. Kɛn yɛ guici. A tämɛ cɛ case gat ɛmɛ car nɛmɛ cɛ nyɔk a yɛr in a pany. A lo̱n a kun luaal nɛmɛ kɛnɛ wä dhɔt. Either ba jɛ disqualify kɛnɛ law firm dɛ. A ba go̱r nɛ di kɔ̱kiɛn. Kiɛ bɛ liep ɛn case ɛn till next year. Bi gat tekɛ thiec in a wanɛ mɔ. Ci na bi te thi̱n. Mi wa wä pa̱a̱ny a ɣɔn inɔ. Kɛ ɣöö kɛn gat da̱ŋ diɔ̱k ti. Ɛmɛni a kun luaal derɛ wä rɛc. Derɛ wä kä thiec in. Kɛ ɣöö we are in a world derɛ nɛy ti thil license lawyer derɛ kɛ hire kä law firm dɛ. How? Te diaal a tɔ̱ bä guɛcɛ ji̱diɛn ti ti ci kɔn kɛ liɛŋ kɔn Nuɛri kɛ ɣöö cikɛ kɔn ji̱ rɛɛk. Duŋ kɛ kɔn ji̱ rɛɛk dee kɔn qualification dee kɔn civilization a lɛt kɛ na rɛɛkni dee kɔn a liŋ. A jɛn ku kɔn la te riɛk ɔ kɛ kumɛ dhuaaran ni Jinub Sudan. Kɛ ɣöö cikɛ kɔn ji̱ rɛɛk. La kɔn wi̱i̱ a kuɔc ni rɔ̱ɔ̱dan kɛ ɣöö kui̱c kɔn cieŋ rɛɛk. La kɔn a go̱r ɣöö banɛ wä cieŋ kɛ ciaaŋdan kɔn Nuääri. Kɛ ɣöö mi canɛ ben kä unity government yɔ in structure. La kɔn wi̱i̱ a pëël kɛ ɣöö thilɛ kɔn experience thi̱n. Thilɛ kɔn experience kɛ ciaaŋ rɛɛk. Thilɛ kɔn experience kɛ gɔ̱a̱r. Thilɛ kɔn experience kɛ way of living rɛɛk. We do not have that. A jɛn mi te kɔn kɛ problem kɛ kumɛ Jinub kɛ jɛ. Duŋ kɛ kɔn nɛy ti canɛ rɛɛk liŋ ni dhɔran ni kä Nathɛr, ni kä Wulaŋ, ni kä Maiwut, ni kä Lɔŋɔcuk, ni kä Akoba, ni kä Wuror, ni kä Nyirɔl, ni kä Ayot, New Pangak, Old Pangak, Lɛr, Mayɔm, Guet, Kuc, Tharjaliɛ, Rup Kɔrni, ɛnɔ, kä Mayɛndit, and all kind of shit like that. Duŋ canɛ rɛɛk liŋ. And then denɛ kulɛ wä kä Bentiu. Dee Lɔw kulɛ wä Boor kɛnɛ Gawär. Dee nɛy kulɛ wä Makal. Duŋ canɛ rɛɛk liŋ. Ci kɔn dee tekɛ disqualification. Ci kɔn dee tekɛ disagreement kɛ kumɛdan. A wä kɛn kɔn rɛɛk liŋ. Ci kɔn ba rɛk banɛ ben ja ba ben wä kɛ wi̱cdan wi̱c ɣäälädan kɔn Nuääri. No, it doesn't work that way. A jɛn mi yiäk kɛ nyin kɔn. Ɛn ɣöö cikɛ kɔn civilization people. A jɛn kulɛ ben yiäk kɛ nyin kɔn ɔ bä ni kɔn North America. Mi ci cop kɛ more than 300 and 200 and something years. Cɛ advanced technology. A jɛn ku nyin kɔn lɛ ben yiäk. Kɛ ɣöö cɛ wi̱cdan cɛ leny. Kua leny ni kɔn a rɛɛkdan kä Maiwut kä Lɔŋɔcuk kä Wulaŋ inɔ. Kua leny ni wi̱cdan ɛ kɛn kä rɛɛk tɔ̱tɔ̱. Dee kua rɛɛk mi di̱i̱t mi la cual kɛ Western world, North America. A jɛn kulɛ yiäk kɛ nyin kɔn ɔ. Kɛ ɣöö mi kɛn kɔn gɔaa ni kä kumɛdan a tɔt ɛmɔ a banɛ rɛɛk kulɛ liŋ thi̱n. We are in a world kɔn bi gɔaa rɛɛk mi di̱i̱t mi ci liɛl peny mi ji̱ kɛn ɛmɛ. Mi la̱tkɛ kɛ mind. Mi la̱tkɛ kɛ smartness. Mi la̱tkɛ kɛ gɔ̱r. Mi la̱tkɛ kɛ very kind of equipment, tool. Ti ci ji̱ kiɛ rɔ prepare. Kɔn kɛn kɔn rɔ prepare, cikɛ kɔn ji̱ rɛɛk. Ce̱tkɛ mɛ rɛn a lar ɣöö bɛny ram mɛ ni puurɛ rɛy kakä. Bɛny ram mɛ ni macdɛ mɛ la näk ɛna wi̱i̱ yi̱kä. Bɛny ram mɛ ni nyet ɛ la gɛɛth ɛ luak. Ɛ yɛn kɔ cɔk ɛ la lɛl ɛ. Yala. Cu ben kä America kɔn cu wä mam rɛy kä refugees camp, in which we are not prepared kä wä bä kɔn kä America. Wä mam ni rɔɔdɛ. Tha̱a̱ŋ na bäkɛ bikɛ mɛn kiɛ ti thil gaat bɛ moc ba kɛ ben go̱o̱r gaat kä Kenya. Thil ram te dream derɛ ben kä North America. North America ŋa̱ ŋäc mɔ. Thilɛ maran mi te thi̱n, thilɛ background mi te thi̱n. But kɛ wä ci situation kä refugees camp cɛ intensive. Cu kɔn cɛ guic wä cɛ rɛ opportunity. A jɛn kulɛ bi yiɛk kɛ yɛn kɔn kä Canada, kä US, kä Australia, kä Canada. I mean kä Europe. A jɛn kulɛ bi jiäk kɛ nyin kɔn. Jiäk nyin kɔn kɛ ɣöö cikɛ kɔn ji̱ rɛɛk. Kä kɔn ni canɛ gɔ̱a̱r bä tɛmɛ. Kä jiäk nyin kɔn kɛ ɣöö we are not tackling the way la cieŋ kɛ na rɛɛk. A jɛn mi jiäk kɛ nyin kɔn. Thilɛ community mi gɔaa mi lät kä nyin kɔn canɛ kɛ däk. Buni kɔn kɛ ruac kä ti muɔ̱ny muɔ̱ny cɔl cieŋ birthday party. Cɔl ciötdɛ Nyabɛɛl mëë talɛ ni ɛ wäkä kuany lɔ kɔn a malɛn. Ja̱ŋ lɛl ilɛ ruacä. Ii ba maar mi ŋa̱c kɛn ni wen bi na wä te riɛk kɛ jɛ rɛy party kä. Bi nɛy diaal ku wä cuuc lat kɛ ti thuɔk thuɔk ci na bä kɛ ɣöö bi maar ru yɛn ɛ bi rɔn bol i̱ bi ɛ bi lat nɛy ciɛ jɛn. Bä na kɛ ɣöö ba yio̱w bi generate yala bi na dony bi na thuɔ̱k. Ɛmɛ lɛl ala ruac mɛ. Nyɛ kuɔth ɛmɔ mɛ dan ŋa̱cä jɛ mɛ kɛ kɔn ti tiɛn. Lɛ nɛ wi̱i̱ a go̱r kɛ thuaar kä wan diŋ yɛn. Mɛ wä dakä kuɛ car mɛ dan. Alo bi raan ku wiɛ bi raan ku ah shit. La yua jɔc jɛ. Look at this primitive Nuer. Yes, cɛ accept, including me. We are primitive. Ci kɔn rɛk bi liŋ. Kä mɛn ni a gaat a dap kɔn ti bä cikɛ rɛk bi liŋ kɛ ɣöö they are follow up our footstep. Cikɛ rɛk bi liŋ. Ba raan kä rɔaadɛ mi bi rɔɔdɛ ciac raar. A jɛn ku kɔlɛ tekɛ gaat ta yan ka wi̱c car a jɛn ti ruak. Kɛ ɣöö thilɛ kɔn leadership, thilɛ kɔn discipline. Kɛ kɛ our leadership as a father, as a mother kuɛ absent. Canɛ la̱th ni wi̱cdan kä wä banɛ wä lät. Ama lɔ gaat lɔ lɛl cäŋɔ, we are not care about it. Bi gaat kɔn cu lɔ jiäk bakɛ cu lom aŋot kɛ kuɛ. Bakɛ cu riet aŋot kɛ kuɛ. Bikɛ nyieen nath cu lom aŋot kɛ kuɛ. Kui̱ raan yien gatdä kä kɛ gaat. Bi cua mess up. Ci tha̱a̱ŋ kun anamɛ yek a grandmama ni kɛ accident. Ha? Cikɛ a granddad ni kɛ accident. Kɛ nyam kan kuɛn cɛ rɛ wä jiŋ bi rueedɛ. Li̱w ni kɛn kuɔny kɔn ni kɛn i̱ ciaŋ. Aŋu? A jɛn situation a yiɛn ni pa̱ny ni kɔn. Kä wee cikɛ kɔn ji̱ rɛɛk. Kɛ kɔn ji̱ rɛɛk cieŋ. Therefore banɛ thuɔ̱k banɛ yɛ yiëk la̱r kɔn kä ɣöö lapnɛ thuɔ̱k a lar. Our failure kä ɣöö banɛ thuɔ̱k la̱r. A jɛn la̱r yɛ danɔ mi lön ɣöö a jɛn go̱o̱r ɣöö bä la̱r yɛ ɣöö kɔn cikɛ kɔn ji̱ rɛɛk. Kɛ kɔn ji̱ rɛɛk cieŋ. A duŋ ba bi yiɛn ɣɔk kä North America mɛ banɛ bi yiɛn ɣɔk kɛnɛ det kɛ mɛn pɛlɛɛni. Ca lac kä nyan diɛŋ yɛn yɛ. Tha̱a̱ŋ nath anɛ mama cie alo ay rɛy North America ci cie ro̱ŋ mi yal yaŋ. Ha? Kɛnɛ ka cikɛ cuat ca rɛ nyar puɔ̱n ma kuɛ. Tikɛ kɛn go̱o̱p bä lalɛ kɛ tho̱ŋ nath. Kɛ tho̱ŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma kɛ jɛ dɔ̱diɛn ɛmɛ la ŋɔ̱ɔ̱ŋ ni ciaŋ kä kɔnɛ. Amäni ɣän bä mëëdan la ɣän a lat. Go̱o̱r ɣöö bä kɔn thiec ɛ gɔaa very careful ya jama. Gat ɛ Kuoth ɛ la kɔn a lat dee te puɔ̱ny Riɛk Macar. Ɛn ɛn ɛ dho̱o̱l mi la cual kɛ Cieŋ Nɔa kɛ Nɔa Cieŋ. I̱ mɛn jäl kɛ Riɛk Macar i̱ ɛ Kuoth. Mɛ te puɔ̱ny Riɛk Macar ɔ i̱ ɛ Kuoth. Gat ɛ thuɔ̱k ɛ puc ɛ Kuoth. A thuɔ̱k ɛ puc ciɛ mari. Blindfold näth word ɛmɛ. Mɛ te puɔ̱ny Riɛk Macar ɔ Kuoth. A tämɛn ɛn ɣöö mɛ te puɔ̱ny Riɛk Macar ɔ Kuoth ciɛ jɛn ca ben question ɛ dho̱l ɛ tɔt ɛmɛ. Mɛ thiec manɔ. Ciɛ ŋu la Riɛk Macar diaal nɛn ɔ ciɛ pal kɛ jɛ la Kuoth. Mama Riɛk Macar ɛ jɛn cak naath ɔ. Kä Riɛk Macar ɛ kuäär ŋuni. Ciɛ jɛn ci question ɛmɛ wä lo̱ŋ ɔ. Kɛ wä ŋot tha̱a̱ŋ nath ruac kɛ Riɛk Macar i̱ ti Kuoth puɔ̱nydɛ i̱ mɛn te puɔ̱nydɛ mɛn ci jɛ näk i̱ ɛ Kuoth. A Kuoth mi ŋäth gar. Bɛ nyɔk kɛ mi luɔc yɛ. Bä riɛt ni kɛ riɛt dhil ɛmɛ. A Kuoth mi ŋäth gar ci Riɛk Macar luɔk ɛ gar. A Kuoth mi ŋäth gar la länh Riɛk Macar kä situation mi bi nɛy diaal cieŋ riɛk kɛ jɛ mi gar. Kuoth ɔmɔ ja̱a̱n ni kɛ gar. Ɣän cän lɛ kɛɛr ɛ ɣöö Kuoth ɛmɛ ɛ yɛ luäk ɛ yɛn Nuääri. No. Gar puɔ̱nydɛ riɛk ɛŋu ci Kuoth ɛ luäk kɛ jɛ mɔ gar? Ɛŋu ci Kuoth ɛ luäk? Raan dit jal kɛ 40 night kɛnɛ 40 day. A bi wä yio̱p kɛ cuɛy gueekni. Guak mi ken ni cuɛy kɛ mi yio̱p kɛ ɣöö ci buɔth cɛ liɛl peny, ci every damn thing cɛ liɛl peny. Cuɛ wä kɔp ni gua̱n ɛ ce̱tkɛ Buliak. Ŋäni mëë ca yɔ̱a̱n ni United Nation kä raan ni bɛ li̱w within 48 hour. Cu Ban Ki-moon kulɛ ja̱ŋ ni helicopter. Kä jiök ɛ Riɛk Macar ci rɔ bi nyɔk kɛ ran kɛ politic mi wa̱a̱ ji̱ wä risk kɛ. Gat cua Riɛk Macar cua risk kɛ cua naŋ kä Khartoum. Gat ɛŋu kɛn Kuoth ɛ jɛ luäk ɛ gat ɛ ben raan dal kɛ ciök ɛmɔ gat ɛ. Ɛŋu lɛl ɛ Jubɛ lɛ li̱i̱pä kä derɛ yut tekä Jubɛ dee Kuoth ɛ jɛ luäk. Gat Kuoth ɛ lo̱k ɣöö bi Riɛk Macar luäk ni kɛ 1991 ɛ gat Kuoth ɛ tɔ puɔ̱ny ri̱k ɛmɔ gat ɛ. Gat ɛ raar ɔ la thiec gat ɛ. Ciɛ jɛn ca bä ŋa̱c a dhol mi dɔ̱ŋ ti̱i̱t in wut a di̱i̱t ɛmɛ mɛ la diaal pal kɛ la Kuoth a maar mɛ i̱ thiec a la thɔk. Ɛŋu te puɔ̱nydɛ mɔ mɛ la ɣän a nɛn thok mama kɛnɛ mɛ ɣän a guic kä telephone mama ruac nɛy diaal, ruac nɛy diaal kɛ ciötdɛ mama. Riɛk Macar jɛn cak naath ɔ ɣey. Riɛk Macar a kuäär ŋuni ɛ a kuäär naath dhi̱n gatdä. Kä Riɛk Macar man a diaal kɛ jɔ ila diaal pal kɛ ciötdɛ Kuoth cu man ku li̱w a tɔk. Yes, ci dho̱l ɛ nɛn. A ram kɛl mi tëëdi ruac naakɛ ciöt ɛmɔ Kuoth a puɔ̱nydɛ. Kä kɛ kɛ rikɛ kɛ tɔn, rikɛ tɔn, rikɛ tɔn ni kɛ 91, rikɛ tɔn, rikɛ tɔn, rikɛ tɔn. Inɔ thuk ni gaat Nuääri, thuk ni ciëmani kɔrɛ. Inɔ, inɔ. Ai, Riɛk Macar la wi̱i̱ a kɛnɛ. Ni yɛn bä dee lɔcdun a tɛth kɛ ɣöö la wi̱i̱ a kɛnɛ Riɛk Macar bi gaat diaal bikɛ li̱w. Ci kɔn a dee guic bä nɔmɔ ciɛ riɛt mi gɔaa. Riɛk Macar la naath a naŋ a rɛy riɛk nyamaar, Riɛk mi la naath a naŋ a thi̱n. La wä ja̱l jɛn ɛ gui̱ny gui̱ny la wut wi̱i̱ a kɛn. Nɔmɔ kä ruaadɛ raar ɔ thiec ɛŋu la wi̱i̱ a kɛn riɛw. Bi gaat diaal bikɛ thuk kɛ lia̱a̱. Ɛŋu la kɛn riɛk kɛ jɛ mɔ? Ɛŋu kɛn ɛ kɛ cu kɛn kɛ nɛy diaal? Ɛ tɔ̱ tɛ jäl kɛ jɛ tɔ ko ba nyɔk kɛ gaŋ run. Ɛŋu la kɛn riɛk kɛ ya jama Nuääri? Nɔmɔ bä nyuuth our stupidity. Nyuuth our mindless. Nyuuth our illiterate. Nyuuth our primitive. A wee cikɛ kɔn ji̱ rɛk for sure. Ɛ Riɛk Macar mi ŋäth la wi̱i̱ a kɛn i̱ jɛn mɔ bi gaat diaal bikɛ li̱w kɔɔrɛ. Mi te puɔ̱nydɛ Kuoth ala thuɔ̱k ɛŋu cakɛ cu kɛn kɛ ciëmani diaal tɔ̱tɔ̱ kɛ jɛ kɛɛl. Ba dee wä kɛn i̱ puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ mɔ ram ŋäth. And then you insist ɛ wee Riɛk Macar te puɔ̱nydɛ Kuoth. You gotta be kidding me. Ja̱a̱ni ɛn täämɛ kuothdɛ. Kuothdɛ ja̱a̱ni kä. Mɛ ciɛ yuɔr kä thiec jɛn ɛ tääm ɛŋu kɛn rɔɔdɛ Kuoth kɛn nɔ. Ce̱tkɛ mëë cɛ rɔɔdɛ kɛn kɛ 2013 a ka̱n ɛ kɛp ɛŋu. I̱ cɛ gaat i̱ jɛn Riɛk Macar ɛmɔ i̱ cɛ la̱r na. Cɛ la̱r na cɛ kɛ la̱r kä jiök ni gaat nyiman. Cɛ la̱r na yɛn mi tëëkɛ ram dee rɔɔdɛ woc, dee woc, dee rɔɔdɛ woc. Ɛ yɛn ɔ dee rɔɔdɛ woc juɔk ɛmɛ bɛ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Ai woc rɔ yakic. Ɛ jɛn ɣöö ti Kuoth puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛn ɣöö ti Kuoth puɔ̱nydɛ. No. So riet ɛmɔ kä ruaadɛ wä Riɛk Macar Kuoth ɛ puɔ̱nydɛ ɛ one word mi pɛny ni liɛl mi jiääk. Kuoth ja̱a̱nikä. Kɛnɛ lawyer kun yɛn Nuääri Kuoth Riɛk Macar. But my final word kɛnɛ mɛ mi ci ŋɔŋ ŋɔŋ ɛ Kuoth ɛ puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö la ɣän a lat bä mëëdan. Mëë ka̱n ɛn ɛ ŋic ɛ ɣöö a very dangerous human being on earth. Regardless of Nuer society. Ɛ one too dangerous human being kä Junubin. Riɛk Macar. Riɛk Macar ca kɛn nyamaar. Ci nɛy diaal ti ŋuan a cik li̱w. Ɛŋu bi nɛy diaal ti ŋuan gaan mään ti go̱o̱l ɛŋu bikɛ li̱w wä? Kä bi wä kɛn Riɛk Macar kä ruaadɛ. Min rɔɔdu thiec. Min rɔɔdu thiec ya jama thiec rɔɔdu. A Kuoth mi ŋäth. Ko̱o̱ŋ Kuoth ɔmɔ derɛ kɛ cu tek kɛn gaat kɛn gaat diaal ti ŋa̱ŋ jɛ. But bi wä kɛn puɔ̱nydɛ. Kärɔa bi gaat diaal bikɛ li̱w gaat mään ti gööl. Nhɔk yɛn ni jɛ ɛ jɛn ɛ kual a lar pan ɣöö nɛnɛ. Yɛn dha̱a̱r ni ɣöö ca Riɛk Macar yɛn kɛ gaat ti da̱ŋ bä däk tɔ̱tɔ̱ kɛɛl kɛ jɛ kɛɛl kɛn diaal. Ci yɛn cak ruac kɛ kɔr yɛn kɛ gaat rɔ Puɔt Ka̱a̱ŋni, Duɔ̱ɔ̱p La̱a̱mni, generator guy, ma Gat Ma̱a̱cni. Ci yɛn kɛɛr kɛ ruac ni yɛn kɛ ciöt Riɛk Macar kä ruaadɛ. Li̱w kɛ kɛ gat tɔ̱tɔ̱ kiɛ cikɛ li̱w ci yɛn kɛɛr. But a jɛn Riɛk Macar kɛɛr kɛ yɛmɔ a jɛn tɔ thokdun ɔ. Ayɛ. Mɛri kɛ ri ti yikɛ fɛn kɛ ɣöö Riɛk Macar nɛn do̱. Ay, ay, ay. Cɛ ni ŋäth tɛtɛ. Ayo. Thil ram wiee nɛnɛ. Ayo cä Puɔt Ka̱a̱ŋ nɛn. Ayo cä Duɔ̱ɔ̱p La̱a̱m nɛn. Ayo cä Gat Ma̱a̱c nɛn. Ayo cä generator guy cä nɛn. Thil ram wiee. Wiee ni yɛn kɛ ciöt Riɛk Macar. What wrong with you people? A lo̱c ci yɛn kɛɛr kɛ gatdi tin tɔ kɔɔrɛ. Kɛɛr yɛn kɛ riɛk. A ɣöö a ben raar a kɛ li̱w. You gotta be kidding me, you idiot. Tëëkɛ kɛn go̱o̱p ila rɛ kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ na dee Kuoth a puɔ̱nydɛ. Kuoth mɛ bi gaat nɛn ɛ kɔ̱kiɛn bikɛ wee a li̱w kɛ bi puɔ̱nydɛ bɛ kulɛ wä kɛn. Hell no. Tëëkɛ kɛn go̱o̱p ila rɛ kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ ɛ jɛn ma thiec jɛn go̱o̱r ɣöö lathɛ nhiamdun ga̱r ɛn ɣöö kɔn canɛ thuɔ̱k lath gua̱a̱dɛ. Mi luni ɣöö my final word kɛ jɛn this morning topic. A kɔn ci ja̱a̱ŋ kueth i̱ ja̱a̱ŋ ɛŋu kɛ radical ɔ. Kä kɔn ti kɛ kɔn radical against ja̱a̱ŋ. Mɛn ni kɔn gat tin te kɛɛl kɛ kumɛ ji̱ nuɔɔk. Kueth yɛn ɛ ci nɛ yɛ ja̱a̱ŋ. So mi lɛl tekɛ wut jäŋä mi kueth wut mi la cuɛl ka ku luaal ku Riɛk Macar wä defend ɔ. Bɛ tɛc cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö yɛn pua̱nykun lawyer kun te dee Riɛk wä defend ka̱nikä. Bɛ dee wä defend ɛ wut jäŋä mɔ kä lo̱k yɛn ja̱a̱ŋ. Liɛl to̱ŋni. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ila rɛ kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ cuarɛ jɛ pär wee ji̱ Wadu community. Wadu community under the leadership of dhol mi la cual kɛ Ba̱nyiok Tut Kuay-Tɔk. Kɛn bikɛ tekɛ ŋa̱r kɛ on 11 kä pay wäl 2025. Dhɔr mi la cual kɛ Omaha, Nebraska. According to the Ga̱a̱c Dɛŋ, the information secretary, kɛnɛ deputy dɛ ni kuäär Muthiaŋ Jäl the Gadu Kuɔn Yac. Mi lon wä bia rɔɔdun prepare yɛn gaat Wadu diaal kɛ upcoming October 11 fundraising party. Kä jɛn the first fundraising party kä leadership thul mi la cual kɛ Ba̱nyiok Tut Kuay-Tɔk. Mi lon wä bia rɔ prepare gua̱thnikun diaal rɛy United States ɛn wanɛmɛ. Ci ma thiec ben bä kä Secretary of Finance, Kuany Tɛr Padiɛɛt. Ɛn ɣöö ɛn ram ci bi cop gua̱a̱th ŋa̱rä kɛ on 11 kä yɛn gaat Ciɛŋ Waw diaal. Tɔ bi ben gua̱a̱th ŋa̱rä tɔ ram ci bi cop gua̱a̱th ŋa̱rä. Kɛ ɣöö ro̱l ɛmɛ ɛ ro̱l mi lɛt kɔn dɔ̱ŋ ci rɔɔdu prepare kɛ ɣöö bi wä lät. Dɔ̱ŋ ca ji̱ bi nhök ben gua̱a̱th ŋa̱rä. Dɔ̱ŋ thil i̱ thurbil mi dee ji̱ nööŋ based on the distance. Ji̱n yoro contribution du piny mɛn bi wä yɔr piny gua̱a̱th ŋa̱rä. Kɛnɛ membership du kɛ pay ilɛ kɔn a lɛɛl. Therefore ba ciötdu ba jɛ wä cɔl gua̱a̱th ŋa̱rä. Wi̱i̱ kä Africa ci wä kä Alaska. Thilɛ ji̱ right for sure ca ji̱ pen gua̱a̱th la̱t and all kind of things like that. It doesn't matter. Kä i̱ thilɛ ti thi̱n ɔ kä ji̱n gat Wadu. Yoro contribution du piny kɛ kui̱ ŋa̱rä. Kɛnɛ contribution kä membership duŋ Wadu in la kɔn a yɔr piny. Kä ba ciötdu ba jɛ wä a nɔn gua̱a̱th ŋa̱rä. Kä ba mɛn pen ji̱ ben gua̱a̱th ŋa̱rä ba jɛ wä state out a leadership thɔŋ mi gua̱a̱th ŋa̱rä kä Omaha, Nebraska. Ŋa̱r Wadu a on 11 kä pay wäl 2025. Dhɔr mi la cɔl kɛ Omaha, Nebraska, USA. Ɛ ɣän ci bɛ rɔn bul. Kä Naath International Radio America here in USA. Cuarɛ jɛ pär wee jɛ. See you kɛ cäŋ Kuɔth. Excuse me. Thank you for watching Naath International Radio fan, audience and supporter. Ɛ ɣän ɛ happy dhiec lɛni, and thank you for watching.